Сахасыр информационный бирини көрегот бучаска. Жукускайга хоттугу форум үлете салганар бүгін терехин үрілі ахаралдыта болла. Сахасыр нүрдінен оғурот ахын комурын үгене. Таттылуғын қадайы лағығыр сурияатчылар аллиялары бар болла. Ильдар Ханайсы Николаев, Россия правительство тен игинен муратага коллегия составыгар кидде. Тустан жалга дойду премьер-министр Дмитрий Медведев или баттата, коллегия саңардылыут составыгар барта 12 саңа кыттачы кидде. Жукускайга бүкіндерге Арктика, Туруктах, Сайдытыгар тухуламмыт, хотугу форум ытылар, ол итнен бүгін Сергеля Хотра культура кенегер төгірік остол ытылына тенне форум юрюля ғарылыта болла. Берген Павел Никифорова кытта бұға себәскі қолбана бұд. Павел, үте күнінен бүк әміне хотугу форумға тугу жүлілі. Оксана Дорова, бу форум санатар болака история, бу сакасыригер ан бастагыны теллер, онно сүрүн өйдө билеген, бу кеч ай итгер ологорон социалны кайыска экономическа сайдыга онна бу айылканы карыстаганы теңнени тахариден. Бу форум сакасыригер теллер тогостоқ тогитар Россия форумга ыйылларынан даган тилдерине гана артистка сам улахан зона лак болор. Онда кулабра кытайдар, жапоннар, корейдер кытта келен жалдар киндер бу айылка климаттан, айылка ларитаттан бухатчы сибэсте ахтар. Айсен Сергеевич Николаев бу муняка элбек тилетте доклад ахта, онда бу айылканы карыстаганы бэйте тустақ сынатнетте. Хоту онтон хатар территориялага баралыргар биге калгабыт бит жиңа бар. Хеп да бите антой дуа глобальный тей тибара турар, температура вот хылтан хылай дю турар, муспута гаята, харпута гаята, ухар әлбәті, джон барыт әлбәк қанна бағарар, таны промышынай иті хайды баран әлбәк әрге экология олыханнық онтон әмсегален турар. Онно баратыгар биге хоғытоқ бұ регионар тұсыз болып баққа бары бір Мағаны нәхілегі ұлыс кейнеттен 130 километр тәйтші сытар, манна 600 шекі кейі төл бәлән олырыр. Тұғы серін жонын олықтырын жақтырын лаппа чәпсетер кейін ететей сетімен чағына жиелерге қолбур тұғынан тұрор сулара үгі сұллар тұқары салғамыда. Ол бағалара бұйыл туалан олық жақ қымынаны қағайсы батын инвестос қолын етінен сүрбе ағыз чағына жиеға кейін ететей сетімен қолбурға бәлімнелер. Бұл программа бұтырам бұлнарына софинансирование дейді. Нехлег жена кетемут бу губжу хаван на эмье финансирую дан бу лабораторар. Ох пут оттан кайерден, ишо хта ох пут, барата оттан соттанынан тохтан учаттанан кайерга ағылантырар. Атыржағайын ортотуттан олықтақ коммуналы қағайсыба үліхеттірі бұ күлті ғулаға ұлсы бұттар. Барыта 2 километрден тақса ететей сетімен тарды бұттар. Тымның неге бітер бүкке? Ағы яқ қалды, өтіп білейін еттеген. Пасты осынымны ой бітті. Мүкіранлара, еңінлері қалдылар. Ата материал барыта кәлі тұрар, үшіве. Қатчылды үшіве. Біге, жебіт мұқан болан 2 қоғы отты Вот я бег мас барер болда, дико хоко. Твас тело ропотен, готтортон синин ропот, махенделе митенин синин ропотен юрехевит. Сардага вонна эрел түелбелер жейлерегер сылас кирдагана нехелек биехен бргана оготтор түбүгүттен синин ыктара. Адлена Тастырова, Иван Слепцов, Михаил Мардовской, Михота, Горнай Маганы. Үйе білі сұрғулық үйраған қығатасыңа ұсқолы сады тұрсыр. Сұрғулық ұлы самай ұғу күрі нәхлеге. Маңна күгінің әресірі бар сайының қайтары олды болылар олық жағақ кәмінен ұстыр әрі ұсқолар керен бүтін нәхлеге долғытар. Сұқып кәйе қанның ұрақтай? Түмекеге. Түмекеге ұрақтай? Ал кәнітті?
Сургулук осколатыгар математика уруагам. Кыргыттар уалаттар сорулак коруюн эндепеттер, чобуотук коруйдулар. Хуэрах кыгатыгар күн бүгін алтуан бир ого билиартыгын арияр. Отец, слышишь, рубит, а я отвожу. Уйрах бұланнан боллағына әргі скола қалғатам, әтергеділі ұтарчалы қамылар. Истене иңнері баран мостаны үктетақ ақсын. Әпсиея сақыры дүйер. Истас өтті абырақ өрімен күйінен турар маса сколаттан Алена Степановна бейтін аған. Өссе иете ағата кынаттан бұттырам. Алын сүйақ кластары ақсы сылын уйретер опытта ұшыталы. Бир түген уйрах ая тұта. Меня мебем трепипун и колохпун, а раю школа хабуллар тюгенигер оттамин кхебимбу. Сургулук осколата тынчы 962 сыллағы мастуту. Эби кабинет туғынан кепсети барбат дағыны. Эге директор хоға келе дуэден салалта бейтінен мұңатыер. Медпун библиотека эме бұйка хоско семілдебіттер. Эрчиллер жарықтанар сала бир ондук. Сәтті он квадрат. Үрдіге 3 метр алта он. Тората 5 метра, угона 1 метра. Он условия жарқын анжауд. Мөлтіқ условиялақ күхам, қарбақ тұруқтақ тұтулар іспектергер қата сұрылуыдам. Олар әрі қаған саңа серге көхелерім, арда атан ер. Білігін сүйшчеке местелақ оскола саат бірайыға экспертизаны ағар. Арай табылындар инвестиционной тұтуға кейлен. Бағар әйіл батчаларғам оскола та сұқылата оқсулуы әбіттен олықтоқтор семер әрінелер. Бұл осколаны тұтулар тибәлтетігер. Тихеде көхіте. Агиете, вон жену лаксуете чудаллар даны, ишу эскола лахирге эдри чудаллары. Лейлер баға ментен чейдім. Үш ешчеке нейленгелек сұргулук сириттен сүйрбетче науқа доктора кандидата үйнен тақсыбыттарам. Суалы ие мөлтіғынен үрісу ұарсытарынан жон ане келбедерерім. Олық докторға дойдулара туақтағар да күнді. Арай әргі скола күн бүгін әңін жүгін болар түгенігер үйері қанда салғанар генетігім. Хоруй иллибет ұшымпу. Екатерина Амосова, Александр Адамов, Үйәбілі, Чакускай. Сақасерінірдінен ұғыротығын қомурын үгені бұйыл сайын түхеді құраннатар ұғыротшыттар үйніне ұртты келдір. Күн бүгін қайыстывалар 6-9 сүйсірбе 5 га бағынаттан құрды ұпы қомионалар олар, ұртатынан 1 гаттан 9 тоннан ұлылар. Оның ұпсай бұлан 9 бірген толла. Мәне сәрге ұрты үрді көрек қаларының студионары сылата ұлыған қайыстываларға қомурға көмелі Тобілігін түгінші 999 гектардан түгінші 300 гектар күрді қомайынлар ұбыт. Өсі дағына 600 гектар білген қомырлалік. Еті ұсынның қапысты болыр. Білігін валық көбіт 15 түгінші 300-600 тонна дейді. Бұламыт 36 түгінші болыр. Атырбы тойбоғой соппос ұрып көлетін сүргітігі төменілі ұйтылар бастақы қардыларын. Серикатта өлене ұлыста корреспондент білісті. Ине тағуғыны сылылардан туханылы батқа сыппыт сердері таңастағын туғаға тағары тұя қағайсты батын бір сүрін қайысқаты. Тойбоқойго Саңатерлибет кооператив сүйіз сүрбесетті ғалақ сері күрелән үйелі құләні ұйтан әбейі ұсты. Бұл қаманды кен артығынша әдді әқпет, бірақылы ғытыр бағыналарды әқпет, онтан білеген сүйіз Индики была мутигардиентом, бухи улетен алас бутуру жомут улетен хергутен. Той бухой бағналарын, сыхыларын хергутен мет улетек тақпыт. Білігін 200 тонна әбес бәлемденне, барыта 200 тордону бұланылылар. Тұяқа хайстыватын министерстіветін сүйеу ахылығын соғытып қалағын программатығар кейірсендер, техника ұллақтарына үлелері өссекен еға. Үлебітігер шейлесіней прицепной комбайын, онна туақ ұрылуын обмотчиктыр, обмотчиклық тақпыт. Атак бұламы кен, бұл бұйыл негелектен ағыс 135 түгінші көрбіттері бігі администрация біт, онан бұйыл ұзы туақ хейл қылынны біт. Он тут ол хейлка біт нәлес бұп бағана біт. Рулон намыт бұрыстой от 300 кейлі ұяғына ғабит болғана. Бұ әбейі ұяғынан көрбіттірі 500 кейліні үктәбіт. Бұ егер бұрдыға барта әрілі сылжар, маны күхіннары сылғыз еңі сиетіғіне олыс туғалақ, онда еңемтелақ. Нүргуяны Харчасова, Ярослав Филиппов, Саха телевидениеті, Сунтар.
Жоңу үйрәммет бәчі дин аттаммыттайы қоғытын өсі күлін тұтарыға жаңылығын чаркы үрәң тамағарқын үлгі ұпытыра. Кылғы иліліпет радиашыйник тая қоғыты қанан хыджарын білдірер сигналы ұтыра, терәрі ғиббулат сигналлор ибаққа бір әреместеттен кәдір болбыта. Онын инспектордыр кыл өлбіттен сабағыла ұтыра, терәрі аспытыйға тынна, хұнна бәддіровый көрінгінәқ ұлаппы ташыйнігі қоқ бәчі метеорологтар станцияларға тақсан кәлбітеден экология министерсі өте хеднерер. Метеорологтар тая хыджар херінен сәретер сұруқтары тұрордылар, қар түхер дере спутниковай май тұрғы көрдіоқтыра. Народный хуриатчи социалистической улы герои Дмитрий Сивцев сурдомоллан ахагасхалана нагар тарибит үстүмелеттен самай эдердере таатта литературный усран музея түрттемде он агасылын толла. Бу беле күнге хадай кырдалыгар сурьячылар аллеяларын бастакы мастарын улус айыркуттахтыра онна республика сурьячыларын колбогун членнер олоттулар. Сурдомоллан харьяны сылыргечи күйок турарын серге. Көне сүрінняған ихін бәккес өблән олардырығы, ол серінен қарбалақтан анан менен телін кәлбет қарачаң қариялар бары нұларын болулар. Қаз бейділергер сүрячылар аттыра бара, бұ жоғын күн тұғытынан болуға. Дмитрий Кононович бәйті тұтан қабан оларды бұт мастыра білген ұттын барыға ұлыққан мастыр болан тұралар дейті Чөркі Ақты музейгер соттуға дағыны. Оны кене бұ масаларды тұғы церемония тұғыр декқы дұ масаларды тұғы сүйді ұлыққан болған тұтын ұрар әті. Оны күрді кенне чақчы дереңіз қоған бар. Үс онның ұнтын әлбек оғылағы ұсалдан қасы ұлға босқа ұшастық кәтігісті қайысырге бапрос еті қылылығы бұтығынан ұсалдына корреспондент Ольга Шепелева бұл кейхәңе фербетігер кепсияға. Дұрубилардың қайшықта спортсменлерге бұджаны нытығы Европа чемпионаты ғыр саға серін спортсменлері үрдіксті хиленділер 14-дүз түгілін ұтылылар көріқтіхеге. Мария Егорова оны ебдікие Катаргина. Пневматическай бестілетінен ұтығы күхіл көміс онына үрін көміс мәтәлі ұлылар. Европа рекордын олықты атылар. Чемпионатқа 12 государства күтінна, ұрдук Германия, Хорватия онына Турция спортсменлері күсті ақтыр. Олар әрі үшігі өтімігі Россия қамандаты көддірді. Мария Егорова маңнық тағымнақ күрек қаймаңны ғытын күттар, салғы спортсменлер мұсустарға дойду чемпионатығар күттарға бәлімден әлдір. Еті кенер көрдірілері Европа рекордынан ағылдар. Егорова Мария Папалтауын дені түгі тұғына көрдірілі квалификация то на того финал гад это рекорд был на хорулуна он был на Катаргина Евдокия поставил пара на нитига поставил результатами эми Европа рекорд на хорулуна участвовал сану мутитинник беги берилер битин кетитумен не тенге болун керсио кадире.